Joto no lamchak sawa YouTube channel dei khe Rajaha ni Khupo. Aini mung khe Dobin Chongproi, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh, Myanmar tongnai rao no tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, tini yo Tripura hathe manang wo, jething zaga pho ongthou political ni tui ye sa ang sakhlai mchungmo, joto so Tripurasa hing ye tongnai rao, chung ancholic political party wo chung betha khe chung naisuh na. Joto so birodhi dol wo khe tongnai rao no borsi boi borsi boi yo Bidhan Sabha election souhphai khe, boro wo chung no wo, party ticket candidate seihlaimo no wo khna yag ou. Chung nai thanng sing khe, lai thanngnai CPM sorkar tong phuh wo pho, Congress sorkar ba Congress ni MLA ong nai, candidate ong nai khe seihlai ou. Are ong baoh ye tini yo CPM sorkar le lai thanngnaima 25 bosor sorkar pho brang candidate seihlai ya. Je houhgra choungmo khe ye joto mani ye lalai ou, yachaoh ye lalai ou. Akhe tini yo chung naiphi na, birodhi joto so Tripura nching yo party ongkhaihmo ancholic party chung nuh ou. Lai thanngnaima Bidhan Sabha wo pho no IPFT ong phuh wo betha khe ye candidate seihlai ou. Are ong baoh ye, joto no siri mchu ou, janja ni leader ong ye tongnai rao no, brang ni khaphang wo, akhe joto suh leader khe ye tuithe ye tangnai rao no, akhe leader ong ya pho no member ong ye tangnai rao no pho no samchumo khe, jate jething seat rao pho ongthou Tripura hathe manang wo chini kongthai bara rao, bishesh kore SA kongthai bara no ang samchu ou, leader seihlai yamani khe ye, houhgra tuiphang bai khe ye songgaohmo khe ye, joto omprao lanai, akhe lugo proja bai khe ye khathoi yagmo, lugo proja boimo bai khe ye omprao ye lanai ni baoh panda wo. Are ong baoh ye tini yo election chung souhphai ya khou, tre talha talnoi khe chung souhphai nai ha. Salha salnoi se chung hing sna. Are ong baoh ye bo ni skang wo bangma brouh janja ni khaihmungma bai, janja ni tangmungma bai khe tanglaipai ye tong ou. Are pho bo no nang as a leader ong khe, jati no hamyag khe, akhe tini yo Greater Tripura Land no ha khe, thangsa Tripurasa hingmo no hamyag khe, nang as a leader no ta tui yag di, jati no tor yag khe, jati no tuikhouhnai ong khe, ha no tuikhouhnai ong khe, leader no seihlai yamani, leader no hamyag yamani, abo no chung betha khe ye naichom mi la nang nai. Yakgu wo khe being bai kau mchrom noi yagmo ong phrung ano. Are hing ye ang joto no siri phi ou, ang bo joto suh kau samo kroi deramo tong khe ang joto ni lugon buskang wo phono ha, aini channel dei khe ye ang khoma sai ou. Jodi se bo ang samo kaugboi ong khe nang comment khelai di, nangkhruh di, ma mi hing khe bangma party, TUJS nching pho chung raisa nai khe, tini yo betha khe ye leader seihlaimo no chung nuh ou. Are ong baoh ye IPFT pho no chung lai thanngnai election no chung nuh ou Bidhan Sabha wo, bodei khe seihlai ou. Are ong baoh ye taoh wo bo buskang Bidhan Sabha wo le, buskang wo le seihlai yamani khe ye, kaham khe ye, kchangma khe ye, bkha koi yamani khe ye, joto bai bkha pingmo khe ye, ongprao lai ye lanai ni baoh panda wo kchaih ni mchu ou. Himba ang sithaihmo, rungthaihmo ong ya. Aini slái gian nang, burdi nang, choung ni krung, kha ni krung tongpai ou, sinai rungnai tongpai ou. Ang le nang buskang wo le moha pho chuh ya se. Are hingphi pho no, sasaoh ni mkoih bai khe ye nuhmo, sasaoh ni khoing bai khe khnamo, borsi boi wo bodei khe ongmo ni baoh panda wo, bo kau sa no nang no sakhlai ye khnarimo ni kau se. Joto suh aini video bai krung ye tongnai rao no ang khakchangmo sa ou, tre video buskang wo maisoh nai ni baoh panda wo, bo Rajaha ni Khupo channel bai nang krung ye tong di.